Jotana no fungkaham friends song again miani je kok no kisa je bujiarong ne bagai si obos namui tongo do je salai tong mani tabuk je social media faike to bad comment mannai good comment bo mannai saimano angu do je social media o samung tangna thangke bui bai kaham bo comment khaijangnai hami ba kok khaijangnai comment khaijangnai hinke ang to mia fruwa je affair khaimani thangai amokuno bad comment no tiya do ang anero bad comment rok ba ano reply rikhang kangke comment khai kangke ang bong no borong ni comment hai ke nang reply ri no ton nugui tong na ke mia fruwa rimani hinga ke abokuno bad comment no tiya do tabuk ani nang funugano iko abo photo no tisi mia wa case khayo ang tanga hinke ani husband by ani photo ang abo 27 tarik ungano 27 tarigo September ni 27 tarigo upload khairi kado ani profile ta hangke abono ani profile ni photo no na hawi akonei je upload khaijak photo no Mwnwi Kothok page hinai na hawoi bini aro botamo sika bot aro thangi sika champo ani burei Bwino gyan renai 3 jona chela chilai khapo hini riuta hangke ang to saksano gyan gana hang chaya do ang je u chaya nukmani je chaya samung khaimani je chaya nugui tongman social media wa amroti ang sisa kok sau hinke bo aro sawiri ka 3 jona chela slaika hinke ang to 3 jona chela slaiman kari khung kangke ang khai bahai ke bobai amtke ani botong bolem na lasi mung tong ang buri borok ayang thana nang ayang himna nang ang tabuk family khai tong ani sing to para pratibasi mane lukurok bai joto bai na mili ui tong nang ke bui anota ma wan sungnai bahai da abon bagai ang amo mane case khaine hini wan su kata frowa hangkai bini tola wo teisa tongo iko bini tola wo teisa sijak tongo ortam sika omo phalnai burui hene chauta hangke angke phalnai burifu hangke angke bono phalma ba kari kho te kuno mane amtini kun kok sikrita phalna ni btamuno phalna ni ba hangke phalnai buri hangke ani bo ang bolasi ma tong blena ang phalma sikri hangke bahai ke bo phalnai buri rok nei saka ba hangke aro te tam saka waisa wansa bari wa phalpuro manja gise rom toni jakha hani sauta ang phalna ni thangai mane body no hin masasne blena sak phalna ni thangai manja gai wansa rong ni aro rom toni jakha po hungke actually ani live ani jibono angkuno amti rongno yapribo thanan nangya te buskango ba ani ishor tongo ani logi ang amti rogo thanan nangya tangke ani busai hini tongo logi wa ani busa tongo tabo 8 year ni srai tabo July mas phaikan ke no 9 year completing ano bini hinke ani busa logi tongo hinke angle phalmani kerei te manja giromjak mani bo kerei hingke ani ke angke musung ya diba je proof ri thungta bo ang phalai jodi no manja ge tong hangke dorona video fan viral khamo eba photo fan boiri lai khamo hai dibai ko ati jaga ati phona manja ge tong hai na ang kono manjak ma kerei romjak man kerei hingke ang bono videos na mari ka do angko nung proof ri di bo wan sarok romoi toni kha bo parawo romjakha painai rok sabo proof ri di ang tabuk nono case resinai hine 30 tariko phaikangke case resinai hini ang sawiri ka do hingke ang samani pore wo ang 30 tariko thangmalia ang wansuka omo social media wo relai tongtung kono bezal kare heni ang wansuka do hingke tam khaike ang bono proof maranai ang 30 tariko phaikai nono case nan rokhon samani pore o Mwnwi Kothok channel page ni boano photo rongna delete khari bai kado hingke delete khai mani pore hingkai 30 tariko ang to case na hin sajak hingkai ki 30 tarik lai thangka apur kai bote kisa ani photo na hawoi iko risi rijau khata aro khata mani siri chokbo ang sayadi bo norok no suirok bit bisingo simise sungu hinai hin chauta mane bono case renani hin samani rilia abon bagi potam saka suirok bit bisingo simisi mane ang sudu video sinamai simisi rei tongo kono khaimi abono hemani kokta bina bahaya diba hangke naidi obo nijera bo anslai kusupan angmanna anslai teisa okraphan angmanna haipano ang khoroksa buriya dibana ang family khawi dong ani busaisi ano kono mungsapano
Mane ani to mung saimano ang bobai 24 घन्टा tongo puri life time sing tong thana nango agin hoite no tongoi phayu nge boto saimano ang buti hai pano tabuk ani aing ni borok bo saimanai nge ani bo saini fori mane yang ni borok to saimia phanangai mano na je singka hamjuk phai mane ang khwai district ni dolai phaika dolai ni borok to ana joto bisi sini yablina nge ani baga hamia pana wan chugi mano nge bo o jaga sak no betlai no tamhinani kotor hini wan chukata ano mungsa khaimia buko sei bit bisingo simi singmano fataro kono khaimia hanggang ki tobo mane sawiri kablena ano challenge seri wiri ki case ri jaman ri maya taktam kun khaimia hene hingga abono tei se ang case khaire udo miawo hingga kuno bad comment rong tei khaimani ya bad comment rong tei hingga tei beba sitong kabang ma sitong ang ri ba antirong no kono ri nan thanya social media faike ka hambo sajangnai hamia bo sajangnai saimano abo jotono te kotor tebo actress rokchi hinjak tongai ang public tang hije tongnai bana hinjak nai no haipana oborong tei kyang batlai no bkha kosto nangjaka je phalnai hai manjak jak rom jak rohen sajak angke ang engmani sikri hung kangke ang amtirok engma sikring kyang bahai ke hinjak tongmanai heda abon bagino ang case affair khairi kamia fruwa tabuk police rok tamo khainai borok tamo step na hanai abo borong ni uporeta inke angte kese sanan mujung do o muni kothok no nung khoroksa buri ni photo na amtike na hawiri nani amo betlai no kotor bujika nin nogo bo buri rok tong na nini bibi phan tong na bahana jek eba nini buma nin toy nin pi phana tong na borong na tei bo bui amtike social media ore kangke bulasimung onek mano bujika buisi saimia rok nugui hota chahina o anti diba rok hine pan hin mano hinke amtike borok no tare di ang ciprasa ni borok Rena musingi anggi tongman hai pana bini obo betlai lai thangka abon bagasi mareu hinke ano je jaja ge rok hinke tang mungsa khaina ni korei do amsukno